Felly, mae'n amser I ni setlo I mewn I ymarfer heno. A dechreuwch eistedd a caiwch eich llygaid. A heno, ni'n canolbwyntio ar yr anadl, yn enwedig ar yr anadl. Fel chi'n gwybod, os ni'n canolbwyntio ar yr anadl, mae'n helpu ni uno'r corff a'r meddwl gyda'n gilydd. Ni'n dechrau gan seclo I mewn i'r sesiwn. A meddwl am fod yn hytrach na gwneud. Ysganiwch trwy eich corff, dechreuwch gyda'r traed I ddechrau. Dewch trwy'r coesau, a'r pelfis. Myfyriwch am eich cefn a'r bola. A dewch i'r brest a'r sgwyddau. Myfyriwch a sylwch ar eich dwylo a'r breichiau. Dewch nôl at y gyddwf. Byddwch yn ymwybodol o sut mae'r wyneb a'r pen yn teimlo. Taeniwch eich llygad yn setlo I mewn i'r socedi. Yn sylwch ar sut yn union chi'n anadlu ar hyn o bryd, heb newid unrhyw I ddechrau. A byddwn ni'n canolbwyntio ar y meddwl yn ystod y sesiwn heno. Bod yn fwy ymwybodol o'r meddwl. Nesaf, ni'n edrych I reoli'r meddwl. Felly, ynadwch allan ac ynadwch I mewn 2, 3, 4, 5, 6 arhoswch 2, 3 ac yna allan 2, 3, 4, 5, 6 arhoswch 2, 3 I mewn 2, 3, 4, 5, 6 arhoswch 2, 3 ac allan 2, 3, 4, 5, 6 arhoswch 2, 3 a adroddwch nawr am eich amser chi. Ac ar ôl chi wedi gorffen a heb rhithro I orffen, dewch ar y meddwl nôl I batrwm naturiol chi. Ni'n dechrau gyda'r siant nesaf gyda om. Felly, o ble chi'n eistedd,
Anadlwch chi mewn yn ddwfn. Ac allan gyda'n gilydd gyda siant on. Dwywaith eto, anadlwch chi mewn. Ac allan. Unwaith eto, taenwch ydy'r gryniad. Anadlwch chi mewn. Ac allan gyda'r digryniad. Unwaith eto, ni'n setlo'r anadl ac gorwch a llygaid. Felly, ni'n dechrau symud y corff nesaf, felly ymwystynwch eich chwysau a dechreuwch symud trwch eich traed un ffordd a llall a ffodalwch eich traed. A nesaf sbonciwch eich chwysau a dewch eich chwysau allan i ochrau mat a nôl a dwywaith eto. Dewch â'r coesau allan unwaith eto. Anadlwch chi mewn a dewch â'r traed allan. Anadlwch allan, mae'r traed yn dod i mewn. Dwywaith eto. A'r gwaith. Lyfli. A dewch â'r coesau i mewn unwaith eto. Dewch â'r goes dde i mewn a trwch o'r benglin. Un ffordd o'r llall. Ac gorwch y goes. Lyfli. Nawr, tynwch y bolau i mewn, anadlwch i mewn. Dewch â troi'n y ffenglin gyda'i gilydd. Ac allan. Dwywaith eto. Tair gwaith. Lyfli. A dewch y brachiau i mewn, a dewch i mewn i'r ochr chwith. Trwch o'r benglin, byddwch yn ymwybodol o'r coesau a'r cyhyrau a'r cymalau. Nesaf, y gorwch y goes o'r cyn. Un ffordd a llall. Okay. Anadlwch i mewn, dewch â troi'n a ffenglin gyda'i gilydd. Ac allan. Dwywaith eto. Ac unwaith eto. A brachiau i lawr. Dewch ar goes dde i mewn i'r thai yn gyferbyn a dechreuwch sboncio'r goes. A nesaf, ni'n anadlu i mewn. Cewch gafael o goes, mae'r traed, mae'r troed yn adlwch i mewn. Am ystynwch, gallwch chi plygu'r goes, falle mae'n dod yn fwy syth, ac y gorwch y goes. Lyfli. Gwych. A dewch ar goes i lawr. Nawr, ydw'n siarad tipyn bach am yr meddwl. Felly, fel arfer, pan ni'n troi, mae dod i mewn i twist,
ni'n edrych i anadlu allan, a hoffwn i chi wedi canolbwyntio ar y syniad o waghau'r corff, y bola a'r sgyfaint i helpu ni dechrau'r symudiad. Oherwydd mae'n helpu ni jyst creu fwy o le yn y corff os ni'n anadlu allan. Okay? Felly, dewch i eistedd yn syth gyda llaw dde tu ôl chi. Anadlwch chi mewn i ddechrau a tyfwch. Nawr, anadlwch allan, dewch ar llaw i lawr. Rili gwaghau'r corff a trwch i'r dde. Anadlwch chi mewn a tyfwch. Anadlwch allan, unwaith eto ni'n troi i'r ochr dde. Pob tro ni'n anadlu mewn i tyfu, a pob tro ni'n anadlu allan, ni'n creu'r lle yn y corff a troi. Anadlwch chi mewn a dewch nôl i'r blaen. Ac ymystynwch y coesau, sbociwch y coesau. A ni'n dod i mewn i'r ochr chwith. Felly, codwch y goes, a trowch o'r ben lun, a dewch ar goes i lawr gyda'r droed i mewn i'r thai gyferbyn. A dechreuwch sboncio'r goes. Anadlwch chi mewn, cewch gafael o'r droed neu'r goes ac y golwch. Ac unwaith eto, dewch ar droed i lawr i mewn i'r thai yn gyferbyn. A dewch ar llaw chwith tu ôl ni. A ni'n edrych i rili bod yn ymwybodol o'r anadl. Felly, anadlwch chi mewn, tyfwch. Anadlwch allan, gwaghewch y corff a'r sgyfaint a trwch. Ac ail y droddwch. Pob tro chi'n anadlu mewn, rili byddwch yn ymwybodol o'r anadl. Anadlwch allan a trwch. Felly, byddwch yn ymwybodol iawn o'r gwahaniaeth mae'r anadl, yr effaith mae'r anadl yn creu yn y corff. Sut yn union mae'n effeithio'r symudiad? Allwch chi nacio'r sgwyddau pob tro chi'n anadlu allan hefyd. A dewch nôl i'r flaen, anadlwch allan, a dewch i eistedd yn swchasana, croesi'r coesau unwaith eto. Rhowch a'ch dwylo ar eich pengliniau, a dechreuwch troi eich corff yn gallu cael llygaid os chi moyn. Un ffordd a llall. A dewch nôl i eistedd. A ymystynwch eich brachiau, ymlaciwch y sgwyddau. Rhowch a'ch dwylo i farnau a trowch a'ch dwylo un ffordd a llall o'r pengliniau a'r sgwyddau. Lyfli. Ac mae'n amser i ni casglu unrhyw sbwriel ni wedi adeiladu yn ystod yr wythnos. Felly, acluswch lle o gwmpas chi. Unrhyw egniau, hen egniau sydd ddim yn helpu ni. A dewch ar dwylo i'r sgwyddau, anadlwch chi mewn y ddwfn a rhyddhewch. Lyfli.
A dewch ar dwylo a brachiau I lawr. Gwych. Felly, am ystynwch a'ch coesau unwaith eto. Ni'n just paratoi ddod I mewn I Paschimottanasana ble ni'n plygu I lawr. Okay? A hoffwn chi really meddwl am y syniad o anadl I mewn y ddwfn I ddechrau'r symudiad ac yn union ni'n anadlu allan a gwaghau'r sgyfaint, gwaghau'r corff yr abdomen yr bola sy'n helpu ni dod I mewn i'r plygiad. Okay? Felly, gyda Paschimottanasana, ni'n gallu plygu'r coesau. Mae'n help mawr, yn wedi gyda llun yma garau. Ni'n anadlu mewn ac ymestyn. Anadlwch allan I ddechrau'r symudiad. A gwaghau'r sgyfaint. Dewch dros eich coesau. Ac yma chi'n gallu anadlu I mewn unwaith eto. A sylwch ar beth sy'n digwydd pob tro chi'n anadlu allan. Ydy'r anadlu allan yn helpu chi plygu tipyn bach fwy. Os chi'n moyn, chi'n gallu cerdded a'ch coesau I ffwrdd, a'ch traed I ffwrdd. Hefyd, ond dim ond os mae'n siwtio chi, os chi yn cerdded a'ch traed I ffwrdd, byddwch yn gryf o gwmpas y glutes. Mae Paschimottanasana, symudiad yma, yn rili helpu ni os mae'r meddwl yn tueddu crwydro. Mae'n ei dda iawn I wneud cyn fynd i'r gwely. Sylwch ar ble union chi'n falle ffeindio unrhyw tensiynau. Ac anadlwch allan gan canolbwyntio unrhyw le yn eich corff, falle chi'n teimlo tensiynau. Yn enwedig os chi wedi bod neu pethau fel seclo, neu garddio, neu glanhau tŷ, falle. Gan anadlu mewn, dechrau dod nôl I eistedd. A'r sgwyddau I lawr. Lyflu. A fel chi'n gweld, pan ni wedi dod I lawr, mae angen I ni anadlu'n fwy, pan ni'n anadlu mewn, mae angen I ni anadlu'n fwy mewn i'r cefn. Okay? Nawr, hoffwn ddod nôl at y patrwm safriti pranayama gyda'r symudiad nesaf. Felly, ni'n dechrau gan anadlu I mewn am 6, saibiant am 3, anadlwch allan am 6 a dod I lawr, ac aros am 3. Okay? Ac os chi'n gallu, dwi'n dechrau gyda cyfri gyda chi, ond chi'n gallu ladrodd ar eich pen eich hunan ar ôl, a sylwch ar beth sy'n digwydd gyda hyd y symudiad a hyd yr anadl ar un amser. Os chi'n cyfri at 8 enghraifft, ac ni'n dilyn gyda'r corff, ni'n arafu, wrth gwrs, oherwydd fydd hyd y symudiad yn fwy. Okay? Felly, dechrau eistedd yn dandasana. Anadlwch I mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Anadlwch allan, 2,
3, 4, 5, 6, arhoswch, 2, 3. Anadlwch chi mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Ac allan, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Ail adroddwch. Anadlwch chi mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. A falle am 8 nawr yn eich amser chi. Corff, meddwl ar y meddwl gyd yn gilydd. Fi'n aros ar ben y symudiad. A diolch yn lan. Dwi'n mynd allai oedd. Mae'n gyda'r meddwl chi, mae'n personol iawn. Arhoswch am 4. Anadlwch allan. Jyst dewch ar braich iawn iawn. Lovely. Okay. Nesa. I dod i diagram o prannion, felly cofiwch chi'n gallu defnyddio clustog na chi'n gallu plygu'r mat. Os oes angen I helpu penmyniau chi. Felly, diagram prannion yma, ni'n cadw'r bolau mewn I helpu ni gyda'r cefn. Setlo yn Chatuspadasana I ddechrau. Ac ni'n defnyddio separatory pranayama unwaith eto. Felly, anadlwch allan I ddechrau. Anadlwch I mewn o'r bola yn dod I lawr. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch. 2, 3. Allan a lawn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Unwaith eto I mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. I mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Am eich amser chi nawr gyda'r meddwl chi. A sylwch ar gwahaniaeth. Mae'r meddwl ar hyd yr meddwl yn dod i'r corff. Saib ar ddiwedd bob symudiad. Ac ar ôl chi wedi gorffen, dewch nôl at y ganol I Chatuspadasana. Felly, ni'n nawr yr un fath o beth nawr I gan ddod I Menwasana, mae'n y ddechrau, a nôl I Chatuspadasana. Mae gennych chi opsiwn, os chi moyn gweithio yn dim bach yn mwy gryf, dwi'n jyst dangos I chi ddechrau. Ni'n dod lan am 6. Okay? Ac I lawr am 6. Os chi moyn, chi'n gallu hofran yma. Okay? Na, chi'n gallu just dod I lawr I Chatuspadasana. Okay? Byddwch yn gryf iawn gyda'r bola. Okay?
Felly, rhowch os ydych traed I lawr, anadlwch allan, anadlwch I mewn am 6 a dewch lan I merwosna. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ag allan I lawr 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. I mewn 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Anadlwch allan 2, 3, 4, 5, 6. Felly hofran 2, 3. A lan 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Anach amser chi nawr falle am 8, 4, 8. Os chi moyn, chi'n gallu sticlio gyda 6, 3, 6, 3. A gorffennwch gyda merwosna. Cerddwch a'ch traed i'r dwylo. A dewch ar braethiau gyda'n gilydd. Chi'n gallu cydio o benhelen a dechreuwch symud o'r un ochr i'r llall. Rhydhewch a'ch pen. Chi'n gallu symud a'ch pen gwmpas. A roliwch lan I sefyll yn araf iawn a sgwyddau nôl. Syniad I yfed os chi moyn. Lovely. A ni'n just siglo tipyn bach yma. Felly, dechreuwch gyda'r llaw dde a sigiwch o gwmpas y llaw a fraich. Gwych. A'r gwys chwith. A'r braich a'r gwys yr un amser. Mae hwn yn effeithiol iawn, oherwydd be ni'n wneud yw croesi egniau, felly mae'n helpu ni dod ar ymenydd nôl yng nghanol. Ni'n swapio felly gyda'r braich chwith I ddechrau. A gwys dde. A gyda'n gilydd. Felly weithiau, os ni wedi bod yn canolbwyntio rhywbeth anodd gyda'r meddwl, mae'n help mawr, ni'n just gallu sefyll a wneud hwn I ddod ar egniau nôl. A siglwch corff I gyd. Lyfli. Gwych. Felly, nesa ni'n dod I rhwng am ysgol. Salwtio'r hael. Ond, felly ni'n gwneud fersiwn o feidig rhywun am ysgol gyda'r anadl safritri pranayama felly 6, 3, 6, 3 unwaith eto. Os mae anadl ujjayi yn rhan o ymarfer chi, ble ni'n cyfro'n cael gyfwf ac yn adlu fel sŵn y môr, chi'n gallu, okay? Mae Darth Vader, dyna'r sŵn, chi'n gallu, a hefyd
os chi mo'n gweithio gyda'r syniad o'r bandas yn yoga, ble ni'n tynnu llawr y pelvis lan, mae'n fod i ni dod ar stwmwg i mewn ta beth yn ystod y symudiadau i gyd, a hefyd, pan ni'n gallu, ni'n dod ar gen i lawr, felly beth sy'n digwydd yw, ni'n just really dod ar cyhyrau yn llawr y pelvis, y bola, ac o gwmpas y gwddwf i mewn, ac yn traddodiad yoga, mae'n helpu ni cadw'r egnïau yn fennol gyda anadl i rai ar ein amser. Ond paidiwch â phoeni, chi'n gallu just mynd gyda'r anadl a'r symudiadau. Okay? Mae'n eitha gymleth os ni'n defnyddio rai ar bandas yn ein amser, ond mae'n opsiwn. Felly, ni'n dechrau ar ben mat. Ni'n just dechrau gyda'r gorlliau. Anadlwch allan. Anadlwch i mewn. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Drwy'r eto i mewn. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Unwaith eto i mewn. Falle wyth os chi moyn, mae'n arhoswch gyda 6, 7, ac allan yn eich amser chi. Ni'n dod i'r saith. Lyfli. Felly, nesaf, ni'n dod ar bysedd yn traed. Felly, anadlwch i mewn. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan ac i lawr. 6. Arhoswch 2, 3. Lyfli. Unwaith eto. 6. Arhoswch. Ac allan ac i lawr. 'Unwaith eto. Ac i lawr. Okay. Mewn. Traed i lawr. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Anadlwch i mewn. 6. Traed ar mat. Nodwch nôl. Arhoswch 2, 3. Anadlwch allan. Dewch i Utkatasana. Cyfrif i 6 neu 8. Arhoswch. Anadlwch i mewn. Arhoswch 2, 3. Ac unwaith eto anadlwch allan. Esteddwch i lawr.
Gwelwch os chi'n gallu jyst codi basil eich traed. Ni'n dod ar bwys i soflau. Anadl chi mewn. Arhoswch. A nawr, anadlwch allan. Brachio i lawr. Dwylwch flaen. A nôl. Arhoswch. Cerddwch nôl ar eich matia. Caiwch allan blaid. A nawr salwch ar beth sydd wedi digwydd gyda'r meddwl. Enwedig, meddyliwch pan ni wedi dechrau'r dosbarth. Iawn. Felly, golwch y llygad, cerddwch nôl i dop y mat. Ac ni'n dod i lawr nawr i'r llawr. Felly, gyda'r symudiad, ni'n gallu ymestyn at 8 efallai, os mae'n siwtio chi, a jyst salwch ar beth sy'n digwydd gyda'r patrwm, gyda'r hyd y symudiad. Okay? Felly, nadwch chi mewn, ewch ar gael am 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arhoswch 2, 3, 4. Anadlwch allan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arhoswch 2, 3, 4. I mewn 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arhoswch 2, 3, 4. Anadlwch allan. Am 8. Byddai fi sioe os yn siwtio chi. Arhoswch. A iawn yn eich amser chi. Ni'n edrych i fod yn ddiddorol gyda'r symudiadau. Gyda asna, gladau. A dewch y brachio i lawr. Drwy'r flaen. A nôl. Iawn. Felly, ni'n mynd ymlaen nawr. Felly, anadlwch chi mewn. 8. Aros am 4. Anadlwch allan. I lawr. Drwy'r llawr. Cerddwch nôl. Ac arhoswch. Ni wedi cerdded nôl gyda'r bwys dde. Ni'n aros. Anadlwch. Mewn. Cerddwch a'ch traed gyda'n gilydd. Cyfri am 8. Aros. Anadlwch allan. Am 8. Ni'n cerdded nôl ar ochr 8.
ac aros am bedwar. Hawdd i mewn, mlaen. Yna dod allan, dewch y breichiau lawr. Felly, unwaith eto gyda'r amrywiaeth. Allan ni'n dod I 10 nawr ac aros am 5. Yna dod allan efallai am 10. Aros yma nawr. Ac yna dwch I mewn am 10. Codwch. I ashwanas y pwynau mai rhyfelwr un. Dyma ble ni'n tywydio'r hael, felly gorwch ac arhoswch. Yna dwch allan a dewch ar dwylo nôl i'n mat. Cefwch traed gyda'n gilydd, arhoswch. Yna dwch I mewn efallai am 10. Arhoswch am 5. Yna dwch allan am 10. Cefwch nôl ar ochr chwith. Arhoswch efallai am 5. Yna dwch I mewn a codwch am 10. Sylwsiwch yr hael. Yna dwch allan. I lawr, cerddwch eich traed gyda'n gilydd. Arhoswch. Cyn mynd I mewn. Mae'r saib. Yna dwch allan a dewch y breichiau I lawr. Dwylo I flaen. A nôl. Cerddwch nôl y mat. Nacio'r sgwyddau. Ar hynny. Gwych. Felly, ni'n agor y llygaid ac ni'n dod ag amrywiaeth newydd nawr. Felly, yna dwch I mewn, breichiau I flaen, yna dwch I mewn, ymystynwch, arhoswch. Yna dwch allan, dewch I lawr. Cerddwch nôl ar ochr dde. Yna dwch I mewn a codwch. Yna dwch allan a dewch y breichiau I lawr i'r brest. Arhoswch. Yna dwch I mewn ac yn gorwch i'r ochr dde. Arhoswch yma. Yna dwch I mewn a ymystynwch a'ch breichiau. Arhoswch. Allan 5. A ni'n dod yn ôl nawr i'r ochr dde. Allai gyda cyfri I 10, felly ni'n dod yn ôl. Ac arhoswch. Yna dwch I mewn a dewch nôl I
ryfel'r 2. Aros am afallau gan cyfri i 5. A nawr ni'n dod o'r gwys chwyth i 7. A paratoi i ddod i trikonasana, triongl. Felly, anadlwch i mewn. Anadlwch allan, ni'n dechrau gyda'r anadl unwaith eto. Yn trifo'r anadl, a dewch i lawr i trikonasana, triongl. Anadlwch i mewn, a dewch i lawr. Nawr, dewch ar brachiau rhwng, felly fel y wyryn. Okay. A mae'n syniad, ni'n dod i trikonasana wedi eich chwildroi. Okay. Felly mae'n syniad i gerdded yn traed gyda'n gilydd, tipyn bach. Okay. Anadlwch allan a trwch. Felly mae braich dde yn dod rownd, byddwch yn gryf iawn gyda'r bola. Am be ni'n anelu at wneud yw dod ar llaw dde ar ochr allanol y gwys neu drwyd chwyth. Felly, dyma ble ni'n anelu i wneud. Ond ni'n gallu aros yma, ni'n gallu jyst dod ar llaw i'r un ochr, fel chi'n gweld, neu'n jyst trwy. A cofiwch, beth sy'n digwydd pan ni'n trwy'r corff, mae'n helpu ni os ni'n anadlu allan. Oherwydd mae'n creu fwy o le yn y corff. Da iawn. Anadlwch i mewn, byddwch yn gryf. Dewch lan. Anadlwch allan. Dewch ar brachiau lawr. Cerddwch a'ch traed gyda'n gilydd. Gwych, mae syniad i jyst siglo tipyn bach. A dewch nôl ar ben y mat. Felly, anadlwch i mewn. So ni dewch a'ch dwylo, efallai chi'n rhifo i 10. Arhoswch, efallai am 5. Anadlwch allan. Seddwch nôl. Dewch ar dwylo i lawr. Cerddwch nôl yn ochr chwyth. Arhoswch. A ni'n jyst paratoi i godi, felly anadlwch i mewn. Felly gyda yn arwynjau. A dyma ble ni'n sylwtio'r hael. Ni'n dod ar saib i'r anadl. Nawr anadlwch allan, efallai dwylo i lawr. A gorwch i'r ochr chwyth, felly ni'n troi'r corff. Y brachiau, arhoswch, anadlwch i mewn, ymestynwch eich brachiau i ryfelu 2, ac arhoswch yma. Gryf iawn gyda'r corff. Anadlwch i mewn, efallai am 10, a dewch i ryfelwr yn ôl. Arhoswch ar ddiwedd yr anadl. Anadlwch allan am 10. Ac arhoswch. Nawr. Dod i driongl nesaf, felly mae'r gwys dde yn dod yn fwy syth. Ni'n gallu plygu'r gwys tipyn bach. Anadlwch i mewn.
Anadlwch allan am 10 efallai. A dewch I trigonosma, triongl. Be bynnag sy'n siwtio chi, falle chi'n aros yn uchel ac aros ar ddiwedd y symudiad. Anadlwch chi mewn a dewch nôl I sefyll. Mae'r brachiau yn dod rownd. A mae'n just helpu os chi'n just cerdded a'ch traed tipyn bach yn agosaf. Okay. Just paratoi I droi rownd felly. Mae'r braich chwith yn dod rownd. Edrych I ddod ar llaw I ochr tu allan. Droi ar y flaen. Cofiwch, mae angen I ni. Mae'n helpu ni os ni'n rili meddwl am waghau'r sgyfaint I helpu ni dod I mewn i'r twist. Pan chi'n barod, anadlwch chi mewn, dewch allan, da iawn. Yr symudiad, cerddwch a'ch traed gyda'i gilydd. Anadlwch chi mewn, brachiau, gyda'n gilydd, gyda'n gilydd. Anadlwch allan, brachiau I lawr, dwy I lawr, i'r flaen. A mewn. Sgwyddau I lawr at I ôl chi. Caiwch allan gaid, falle chi moyn jyst cerdded nôl. A mat. Ac unwaith eto sylwch ar beth sy'n digwydd i'r anadl a'r meddwl a'r corff wrth gwrs. A gygolwch ar llygad. Ac yna eich ffordd chi dewch I lawr I mat. A mystynwch o'ch coesau. Gwych. A dewch ar goes neu lan. Okay. A dewch ar llaw tu ôl ni. Anadlwch chi mewn am ystynwch. A ni'n dechrau'r symudiad gyda'r meddwl allan. A ni'n dod ar braich chwith tu allan y goes dde. Mae gen i'n opsiynau. Ni'n gallu cadw'r llaw lan. Okay, Mae'n dibynnu ar sut mae'r ysgwydd. Falle mae'r braich yn dod I lawr. Mae'n gwasgu'r stwlwg yma. Anadlwch chi mewn unwaith eto o tefwch. Ac anadlwch allan ar trwch. A cofiwch, ni'n ymweliad waghau'r corff yn helpu ni gyda'r twist. Saib ar ddiwedd y symudiad. Anadlwch chi mewn a dewch nôl. Allan o'r twist. Dewch ar coesau allan, sbonciwch y coesau. A dewch ar goes chwith lan. Llaw chwith tu ôl ni. Eistedd y syth. Anadlwch chi mewn. Symudwch gyda'r anadl. Arhoswch. Dechreuwch y symudiad gyda'r anadl allan. Concentratiwch chi I gallu dod ar braich tu allan y goes chwith. Felly, falle yma,
A falle mae'r llaw yn dod i lawr i'r drwyd. Unwaith eto ni'n edrych i dyfu. Gan anadl mewn. Sain. Anadl allan. Mae anadl yn dechrau twist. I'r ochr chwith. Ac yn oswch yn y gilydd i symudiad. Anadlwch i mewn. Dewch nôl, anadlwch allan, a dewch allan sbociwch pwysau. Gwych. A dewch ar dwylo tu ôl chi. Nawr, mae gennych chi opsiynau. Mae'r un yma'n eitha gry, felly chi'n gallu jyst aros ar y mat. Chi'n gallu cerdded a'ch traed i mewn, a dewch o ran yma. A jyst anadlwch yn ymwedig i mewn ac allan i ganol y brest. Os chi moyn, chi'n gallu cerdded a'ch traed i ffwrdd. Ac yn ystynwch fesydd a'ch traed i ffwrdd. Gyda'r pen nôl, os mae'n iawn da chi. Ar y ddiwedd, mae'r penol yn dod i lawr i'r mat. Yn dod i orwedd, a rhowch cwtch i'r coesau, troi na hynny gyda'n gilydd. Ac yn eich amser chi, dewch i orwedd ar mat. Mae'n amser i ymlacio yn llwyr. Unwaith eto, setliwch yr nagl. Ac os mae'n siwtio chi, dewch yn ôl at patrwm chi o sefydlu pranayama. Felly, falle chi'n defnyddio 6-3-6-3, neu hyd yn oed 8-4-8-4. Chi'n gallu jyst ymlacio heb feddwl am patrwm yn meddwl. Namaste.